komemorasaun Loron Eróis Nasionál, loron 31 fulan Dezembru tinan 2025. Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, no parada komanda husi Segundu Tenente da Marinha Nico Pessoa, ne'ebé sei presta onras regulamentares ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, doutór José Ramos Horta. Hananu Inu Nasionál Pátria, Pátria. Ami konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika hodi dirije minutu ida hakmatek atu fó omenajen ba eróis nasionál sira ne'ebé mate tanba pátria. Múzika Last Hope sei toka husi soldadu António Sousa. minutu silénsiu, minutu hakmatek ba ita-nia mártire sira, ba sira hotu-hotu ne'ebé fó sira-nia vida ba rai ida-ne'e atu hetan ukun rasik an, independénsia, soberania, unidade territoriál, integridade territoriál. Ba sira hotu-hotu ne'ebé la hamutuk ho ita ohin, ba sira hotu-hotu ne'ebé lakon sira-nia vida ba rai ida-ne'e, ohin, loron ida-ne'e, ita hakru'uk ho respeitu, venerasaun, minutu ida. Minutu ha'u. Obrigadu. Ami konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu hato'o diskursu. Konvida distintus konvidadus halo favór bele tuur. Exelénsia Pátria doben ida-ne'e. Ohin ita halo omenajen ba sira ne'ebé ho barani, aten-boot, entrega an totál sira-nia vida ba kauza boot libertasaun da pátria. Sira mate ba pátria ne'e, sira mate ba sira hotu-hotu ne'ebé moris, ba moris iha liberdade. Homenageamos hoje aqueles que com coragem, audácia e total abnegação deram a vida à grande causa da libertação da pátria. Morreram por ela, morreram para que outros possam viver em liberdade. Ita hakru'uk ba joven sira ne'ebé iha 74, 75, mehi, fiar liberdade no independénsia. Venerasaun ba Xavier Amaral i Nicolau do Rei Lobato. Sira mós joven, tinan ruma liu de'it ba sira ne'ebé joven liután fali sira. Maibé sira hatene, joven sira hatene atu hakat ba oin ho movimentu ba autodeterminasaun, joven sira-ne'e depende ba sira na'in-rua. Veneração é devida aos jovens de 1974, 1975, que romantizaram, sonharam, acreditaram nos sonhos de liberdade e independência. Xavier Amaral e Nicolau do Rei Lobato eram apenas alguns anos mais adultos, mas sabíamos que só poderíamos iniciar o movimento pela autodeterminação e independência com os dois mais velhos. Nicolau Lobato, komandante-xefe FALINTIL, líder rezisténsia, monu iha Vale Mindelo, 31 de dezembro de 1978. Nicolau Lobato, comandante-chefe das FALINTIL e líder da resistência, tombou no Vale de Mindelo, a 31 de dezembro de 1978. Ita hakru'uk omenajen ba erói sira. Sira ne'ebé tanba Nai Maromak mak hakarak, sira ohin sei moris nafatin, hamutuk iha ita-nia leet, dada dalan nafatin, ba ita atu serví pátria ne'e. Prestamos homenagem aos heróis que, por vontade divina, ainda estão entre os vivos, continuando a guiar-nos em servir a pátria. Hanoin ba kotuk ne'e hanesan aprende, hanesan estuda. Hametin liu fali ita-nia kometimentu ba mehi ke erói sira ne'ebé mate, sira husik ba ita. Timor-Leste ida ke livre, soberanu i riku. Refletir sobre o passado, aprender, fortalecer o nosso compromisso com o sonho que nossos heróis martirizados nos deixaram. Um Timor-Leste livre, soberano e próspero. Ita-nia istória ne'e nakonu ho sakrifísiu, entrega an totál. La iha dúvidas, la hein. Fatuk ida ne'ebé iha dalan. Fatuk dalan sira ne'ebé ita-nia erói sira la'o. Ne'e hanesan lisaun. Korajen, ho responsabilidade. Nicolau Lobato hatete, libertasaun ne'e la'ós hanesan fó saugati. Libertasaun ne'e hanesan konkista ida. A nossa história é marcada pelo sacrifício, pela entrega total, sem vacilações, sem hesitações. Cada pedra do caminho percorrido pelos nossos heróis é uma lição de coragem e responsabilidade, afirmava Nicolau Lobato. A libertação não é uma dávida, é uma conquista. Loron 28 de novembro de 1975, tanba inkursoens, forsas inimigu tama daudaun ona, violasaun integridade territóriu nasionál. I tanba poténsia administrante mós la book an. I tanba Nasoins Unidas hatudu indiferensa. Komité Sentrál Fretilin deside atu halo proklamasaun únika. Serimónia ne'e prezididu hosi Prezidente da Fretilin, Francisco Xavier Amaral, i Vise-Prezidente Nicolau dos Reis Lobato. Sira mak hanesan lori povu nia lian, povu nia vontade soberanu. Xavier Amaral, Nicolau Lobato, fó-hatene sai ba mundu. Defende ba mundu tomak direitu povu Timor-Leste nian ba autodeterminasaun. No dia 28 de novembro de 1975, face às incursões e violações da integridade do nosso território, face à passividade da potência administrante e à indiferença da ONU, o Comité Central da Fretilin decidiu pela proclamação unilateral da independência, em cerimónia presidida pelo presidente da Fretilin, Francisco Xavier Amaral, e pelo vice-presidente Nicolau dos Reis Lobato. Ao dar voz à vontade soberana do povo timorense, Xavier Amaral e Nicolau Lobato afirmaram perante o mundo o direito inalienável de Timor-Leste à autodeterminação. Momentu ne'ebá, ita mesak loos, izoladu loos. 7 de dezembro de 75, a invasão acontece kontra hasoru nasaun, Estadu ne'e foin moris. Tuirmai, tinan 24, luta ida ke barani tebetebes, deziguál, dezekilíbriu entre forsa sira-ne'e. Iha istória mundiál, luta libertasaun nasionál la iha barak. mak halo luta ho korajen ida-ne'e. Estavam sós, isolados. No dia 7 de dezembro de 1975, deu-se a invasão do nosso recém-nascido Estado. Seguiram-se 24 anos de uma das lutas mais tenazes, desiguais, corajosas da história. Hetan liberdade signifika ita buka transforma, muda ita-nia ideias ba asaun. Labele hela de'it iha ideias. Ne'ebé ita bele kaer, ita bele haree. Liu tiha katástrofe polítiku-militár ita enfrenta iha primeiros anos, 75 ba oin. Iha tempu ne'ebá FALINTIL hatudu nia eroizmu ke la iha hanesan. Povu hetan iha Xanana líder ida ke bele halo povu hamriik fila fali i kontinua luta. Conquistar a liberdade implica transformar ideias em ação, visão em compromisso e sonho em realidade palpável. Depois das catástrofes político-militares dos primeiros anos da guerra, em que as FALINTIL revelaram o seu heroísmo sem igual, o povo encontrou em Xanana o líder que haveria de o fazer erguer de novo e retomar a luta. Komandante foun, Komandante-Xefe Kay Rala Xanana Gusmão, restauradór independénsia, nia hatene, liu tiha kataklizmu, katástrofe anu 70, kaer povu, reorganiza rezisténsia, fó fila fali esperansa, unidade i dalan ba povu. O novo comandante-chefe da luta de libertação nacional, Kay Rala Xanana Gusmão, restaurador da independência, que soube, após o cataclismo dos anos 70, fazer reerguer e reorganizar a resistência, devolvendo esperança, unidade e rumo ao povo timorense. Konkista ita hetan tiha independénsia, harii demokrasia ho liberdade hotu-hotu. Ne'ebé ita ohin iha tenke tau atensaun, vijilánsia i kaer metin. Iha dezafius oioin, dezafius ba ita-nia konsiénsia. Ita-nia obrigasaun ne'ebé boot liu, mai hosi ita-nia Konstituisaun, maibé mós hosi ita-nia konsiénsia. Atu hamate pobreza, atu hamate hatún, subnutrisaun materno-infantíl, hamate analfabetizmu, violénsia doméstika, eskluzaun. A independência conquistada, a democracia construída e as liberdades que hoje usufruímos necessitam ser regadas continuamente com vigilância, atenção e empenho. Enfrentamos outros desafios, desafios da nossa consciência. A sublime obrigação de eliminar a pobreza multidimensional, a subnutrição materno-infantil, o stunting, o analfabetismo, a violência doméstica e a exclusão. Dezenvolvimentu rai ida-nian, ita bele hetan, realiza ho asaun konkreta para hadi'a povu nia moris, liuliu ba sira ne'ebé mukit, sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé vulneravel. Kosok-oan sira, inan isin-rua, sira ne'ebé iha defisiénsias, ferik-katuas, i sira ne'ebé servisu la iha, sira ne'ebé ita hatete eskluidus. Ita ida-idak, sidadaun, líderes, instituisaun, tenke halo kometimentu ho tuir de'it objetivu ida, hadi'a povu nia moris, ita-nia família sira, ita-nia komunidade. O desenvolvimento de um país alcança-se com ações concretas que melhorem a vida do nosso povo, em especial as pessoas mais carenciadas e vulneráveis, as crianças, as mulheres grávidas, os incapacitados, os idosos, desempregados e excluídos. Cada um de nós, cidadãos, líderes e instituições, devemos comprometermo-nos com um trabalho árduo e contínuo, guiado pelo objetivo de bem-estar do povo, das nossas famílias e comunidades. Konstituisaun hatete, alínea C, artigu 6, Konstituisaun ita-nian, hatete, partisipasaun ativa sidadaun hotu-hotu, organizasaun sosiedade sivíl, iha rezolusaun dezafius nasionál sira. I rekoñese dezenvolvimentu, prosperidade depende da unidade nasionál i hotu-hotu servisu hamutuk. Como prevê a alínea C do artigo 6 da Constituição da República, o Estado defende a participação ativa dos cidadãos e das organizações da sociedade civil na nacionais, reconhecendo que o desenvolvimento e a prosperidade dependem da união nacional e do envolvimento coletivo. Ita hotu-hotu haksolok iha tinan liubá ne'e agora, tinan ne'ebé remata ohin. Liu tiha 23 anos restaurasaun independénsia, 50 anos FALINTIL, 50 anos proklamasaun unilaterál independénsia da nasaun de Timor-Leste, ita bele hatete iha buat barak halo. A alegria celebrada ao longo deste ano que agora termina, dos 23 anos da restauração da independência, dos 50 anos das FALINTIL e da proclamação unilateral da independência, da adesão de Timor-Leste à ASEAN, podemos dizer, muito foi realizado e muito ainda por realizar. As bênçãos, bênção ne'ebé ita simu hosi vizita Amu Papa Francisco. Bênçãos ne'ebé renova, simu fila fali hosi Papa Leão XIV. Durante ha'u-nia vizita Estadu ba Santa Sé, iha 21 de novembro de 2025. Bênçãos ne'e obriga ita, hameno ba ita, atu simu ita-nia responsabilidade, nu'udar oan, nu'udar aman-inan, nu'udar família, nu'udar estudante, traballadór, funsionáriu, líder sira, emprezáriu, líderes komunitárius, i liu hotu-hotu, liu tiha buat hotu-hotu, ita hotu-hotu nu'udar sidadaun timorense. As bênçãos recebidas durante a visita do Santo Padre Papa Francisco, renovadas por Sua Santidade Papa Leão XIV, durante a minha visita de Estado à Santa Sé, no dia 21 de novembro de 2025, obrigam-nos a assumir plenamente a nossa responsabilidade como filhos, pais, familiares, estudantes, trabalhadores, funcionários, dirigentes, empresários, líderes comunitários e, acima de tudo, como timorenses. Sidadaun, alin oan sira, maun sira, pai, mãe sira, avó, mane, avó-ferik, avó-feto. Ita hetan, simu ita-nia kvaras, ita-nia liman, responsabilidade, dezafius foun nu'udar membru ASEAN. Obriga ita atu hametin liután, hasa'e produtividade. Buka diversifika ita-nia ekonomia, reseita foun, para hatún dependénsia Estadu ba mina, ba gás, insentiva ekonomia diversifikada, ekonomia matak, ekonomia azúl, ekonomia ne'ebé di'ak ho ambiente. Ita hotu-hotu simu dezafiu sira-ne'e, ita hatene kompetitividade, produtividade iha mundu. Ita tenke tau matan didi'ak ba ita-nia prosesu, ita-nia hahalok rasik iha prosesu de dezenvolvimentu. Assumimos os novos desafios como membro da ASEAN, promovendo produtividade, diversificação da economia e das fontes de receita e redução da dependência do Estado do petróleo e do gás, incentivando uma economia diversificada, verde e azul, amiga do ambiente e consciente da nossa pegada ambiental. Consciente dos desafios, competitividade e produtividade no mundo globalizado, devemos assumir plenamente o nosso papel no processo de desenvolvimento. A mensajen hosi Nicolau Lobato sei moris nafatin. A hora não é só de alegria, é também e sobretudo de responsabilidade. Oras ne'e, ohin ne'e la'ós de'it alegria ita haksolok. Maibé, oras ne'e, momentu ne'e, ita hotu-hotu simu responsabilidade. Ne'ebé válidu iha momentu ne'ebá, 28 de novembro de 75, válidu ohin nafatin, mensajen Nicolau Lobato. Ser responsável significa colocar toda a nossa energia, empenho e determinação na transformação de Timor-Leste, honrando assim os sacrifícios dos heróis que nos legaram liberdade e soberania. Responsabilidade signifika saida? Signifika ita tau fó ita-nia kbiit tomak ba transformasaun ekonómika, sosiál Timor-Leste nian. Nune'e ita bele onra sakrifísiu erói sira ke entrega ba ita, husik ba ita liberdade no soberania. Ita-nia rekursu boot liu mak povu. Povu mak sempre iha sentru polítika. La iha dezenvolvimentu ne'ebé bele hatete ekuitativu, hanesan ba kabela ba hotu-hotu, sustentável. Edukasaun tenke kualidade di'ak liu, saúde di'ak liu, infraestrutura moderna, oportunidades, progresu. Tenke investe liu iha futuru, nune'e ita onra sakrifísiu mártir sira-nian. Responsabilidade signifika timorense ida-idak tenke moris ho dignidade, vida ida di'ak liu. O nosso maior recurso é o povo. Sem ele, no centro das políticas, não haverá desenvolvimento equitativo, sustentável. Proporcionar educação de qualidade, saúde adequada, infraestrutura moderna e oportunidades reais de progresso é investir no futuro e honrar os sacrifícios dos mártires. É fazer com que cada timorense possa viver com dignidade e certeza de uma vida melhor. Ita tenke buka hili, ou hamriik la book an, tuur, ou ita hakat ba oin, ho kbiit, ho aten-barani. Tuir ezemplu erói sira-nian ne'ebé konkista, hetan, manán independénsia, soberania ba rai ida-ne'e. Tinan 23 liu tiha desde restaurasaun independénsia, promesas barak ba povu nia moris, ba felisidade individuál, ne'ebé motiva ba luta ba hetan independénsia, realiza duni. Barak tan hein realizasaun. Cabe a cada um de nós assumir a responsabilidade de garantir que essas promessas sejam traduzidas na melhoria efetiva da qualidade de vida, no reforço da justiça social e na garantia de oportunidades iguais para todos os timorenses. Atu remata, ha'u hakru'uk ba arkitetus, autores ita-nia independénsia. Ba sira hotu-hotu. Uluk liu ba sira ne'ebé veteranu duni. Veteranu Frente Armada. Ba sira ne'ebé lakon sira-nia vida. I rai doben ida-ne'e simu sira. Ha'u hakru'uk ba mane feto sira frente klandestina. Frente ne'e vitál. Labele sees hosi frente rua seluk. Frente armada, frente esterna. Ha'u hakru'uk ba arkitetus fundadores da nasaun. Líder sira ne'ebé mate ona, la iha, la hamriik ho ita iha ne'e, sira iha mundu seluk, maibé tau matan nafatin ba ita. Xavier Amaral, Nicolau Lobato. Maibé sira ne'ebé sei hamutuk ho ita tanba Maromak hakarak, husik sira nafatin ho ita. Xanana, Taur Matan Ruak, Francisco Guterres Lú-Olo, Doutór Mari Alkatiri, Doutór Roque Rodrigues, José Luís Guterres, Doutór Abílio Araújo, i sira ne'ebé la hamutuk ho ita, Enjeñeiru Mário Carrascalão, Enjeñeiru João Carrascalão, Fernando Lasana Araújo. I joven balu ne'ebé halo parte, balu iha governu, hanesan Mariano Assanami. Ha'u hakru'uk ba ita-nia Igreja Inan. Uluk liu ba Dom Martinho da Costa Lopes, ba Dom Carlos Ximenes Belo, Padre lubuk ida, ha'u temi ida ka rua, Padre Mário Belo, Domingos Maubere, i padre sira seluk, freiras, relijiozus, konfisoens relijiozas hotu. Ba sira hotu-hotu ne'ebé naran ha'u la temi, ha'u hakru'uk ba sira. Sira mak erói ba mim. Ba ha'u rasik nu'udar prezidente, ha'u sei buka halo di'ak liután, hadi'a liután iha anu 2026. Ha'u sei tenta kooperasaun institusionál ne'ebé di'ak liu ho governu, ho parlamentu, tribunais, ho partidus polítikus, dirijentes, i diálogu fraternu. Tentarei fazer mais e melhor no ano novo 2026. Tentarei uma melhor cooperação institucional com o governo, Parlamento Nacional e tribunais, com os partidos políticos, dirigentes, em diálogo periódico, fraterno e construtivo. Ba buat ne'ebé sala, Prezidente da Repúblika halo sala, ba ema ne'ebé triste tanba la hetan kumprimentu implementasaun hosi prezidente, ha'u halo ha'u-nia peniténsia. Ha'u agradese krítikas i ha'u la sei hatete krítikas justas ka injustas. Krítikas hotu-hotu ita tau rejistu, ita estuda. Tanba bele halo ita sai ema di'ak liu, nu'udar ema, i servidór povu di'ak liu. Tentarei fazer mais e melhor no ano novo de 2026. Tentarei uma melhor cooperação institucional com o governo, Parlamento Nacional e tribunais, com os partidos políticos e dirigentes, em diálogo periódico, fraterno e produtivo. Penitencio-me pelos erros cometidos, pelas desilusões causadas. Agradeço as críticas e não vou catalogá-las em críticas justas e injustas. Todas as críticas são registradas e estudadas, pois poderão fazer de mim um melhor ser humano e um melhor servidor do povo. Ha'u sei buka hametin liután ita-nia relasaun internasionál ho país viziñu sira, parseiru sira dezenvolvimentu, liuliu membru sira ASEAN, CPLP, grupu G7 Plus, i kontribui maka'as liu ba reforsu multilateralizmu. I ha'u hatete dala ida tan, importante tebetebes ita tenke reforsa ita relasaun espesiál ho nasaun viziña Indonézia. Liuliu ho provínsia ne'ebé rabat ita, provínsia NTT. Para ita-nia fronteira aérea, marítima, sai hanesan fatór i ba ita-nia povu sira-nia moris di'ak. Ha'u felisita, rejista konfiansa totál ba ita-nia prinsipál negosiadór ba fronteira terrestre marítima, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Konfiansa 100% ba ezekusaun, implementasaun projetu Greater Sunrise. Iha loron ida-ne'e, ita reafirma, hatete dala ida tan, ita-nia kompromisu nasaun doben ida-ne'e. ho valores liberdade, korajen i responsabilidade. Que o exemplo de Nicolau Lobato e Xanana Gusmão e de todos os nossos heróis nacionais nos inspire a agir com determinação, transformando ideias em ações concretas e sonhos em realidades tangíveis para realizarmos nossa visão de um Timor-Leste próspero, justo e inclusivo, sem deixar nenhum para trás. Remata ho lia-menon. Ita tuir ezemplu Nicolau Lobato no Xanana Gusmão. Ezemplu ne'ebé mai mós hosi eróis nasionais sira hotu-hotu, sira sei fó inspirasaun ba ita, sei fó kbiit para ita-nia ideia sai hanesan asaun polítika konkretu. Ita-nia mehi tenke sai realidade. Para ita-nia vizaun Timor riku, ne'ebé justu, inkluzivu, para labele husik timoroan ruma ba kotuk. Viva Timor-Leste, viva o Dia dos Heróis Nacionais. Obrigadu. Konvida distintus konvidadus halo favór bele hamriik fali. Katak serimónia remata ona. Ami konvida respeitu Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika hodi hakat ba resintu Monumentu Prezidente Nicolau Lobato, hodi tau ai-funan. Ami konvida respeitu Sua Exelénsia Segundu Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Alexandrino, hodi hakat ba resintu Monumentu Prezidente Nicolau Lobato atu tau ai-funan. Konvida mós respeitu Segundu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais i Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, atu favór bele hakat mós ba resintu. Konvida mós Sua Exelénsia Prezidente Tribunál Rekursu, Doutór Afonso Carmona, destrosa forsa da parada. Ami konvida ho respeitu Exelénsias eis-titulares Estadu hotu, no espozas, hodi hakat mós ba resintu monumentu Prezidente Nicolau Lobato. Espesialmente konvida ho respeitu Doutór Mari Alkatiri, atu bele hakat liu mai iha resintu monumentu Prezidente Nicolau Lobato. Ami konvida ho respeitu Exelénsias membrus do governu hotu, hodi hakat ba resintu. Konvida mós ho respeitu Xefe da Casa Civil Presidência da República, Señora Jesuína Gomes. Konvida F-FDTL Tenente Jenerál Lere Anan Timur. Ami konvida mós distintus deputadus ou membrus do Parlamentu Nasionál. Ami konvida ho respeitu Exelénsia Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Komandante Jerál PNTL, no mós ofisiais F-FDTL, PNTL hotu. Konvida mós Xefe Estadu-Maiór das F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Krix. Konvida ho respeitu Exelénsias Prokuradór-Jerál da Repúblika, majistradus judisiais, prokuradores no defensores públikus hotu. Konvida ho respeitu Exelénsias Prezidente Administrasaun CCLN, Vise-Prezidente ba resintu. Konvida ho respeitu Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Dili. Konvida ho respeitu reprezentantes família saudozu Prezidente Reverendu Arsebispu Metropolitanu Dioseze de Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, reverendíssimos padres, madres, reprezentantes relijiozus i relijiozas husi relijiaun hotu, hodi hakat mós ba resintu. Ami konvida ho respeitu distintu. Konvida mós ho respeitu organizasaun rezisténsia. Ami konvida ho respeitu membrus korpus diplomátikus, ajénsia internasionais. Ami konvida ho respeitu membrus instituisoens Estadu hotu. Bele hahú hakat mós ba resintu. Distintus konvidadus hotu ne'ebé maka komemorasaun Loron Eróis Nasionál, loron 31 fulan Dezembru tinan 2020 hotu nian. Atu antes termina, ami konvida mós distintus konvidadus hotu atu bele asiste animasaun no konsertu muzikál ne'ebé sei aprezenta husi grupu Banda Muzikál Voldemort. Loron di'ak i obrigadu.